Tate, ife mumatikondadi. Tate, ife mumatikondadi. Tate, ife mumatikondadi. Kondadi. Tate, ife mumatikondadi. Chikondi cha Yesu ale chandidabwisa ine, kubadwira nkhola, maso kundifera pa mtanda, ndipulumutsa okumachimo anga. Otate, ife mumatikondadi. Wophunzira a Yesu, inu valani zilimbi, omangani malamba, jabu wavuta mdzikoli, akufunafuna bale wanga, usapemphele iwe. Otate, ife mumatikondadi. Tate, ife mumatikondadi. Tate, ife mumatikondadi. Otate, ife mumatikondadi. Tate, ife mumatikondadi. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 December 2023, subtopic chikondi. Dzulo tinali pano, timanena kuti mphatso, nyengo inoyo, nyengo imene tili nayo ino ndi nyengo yogawana zinthu, ndi nyengo yodya limodzi, ndi nyengo yovekana ino, ndi nyengo yothandizana, ndi nyengo yomchitira wina chifundo. Believer, tikuwerengabe Yohane chapter number 3 verse number 16, moti chaka chino tichita mosiyana kwambiri ndi zaka zonse. Baibulo ikunena kuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi, lero tili pamenepa, kotero kuti adapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense okhulupirira mwanayi asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha. Takambirana pa mwana Mulungu, lero ndi day yachitatu tili pamenepa, vesi yake ndi imodzi yomweyi. Believer, Yesu anabwera ku dziko kuno, Mulungu adaona kuti tasochera. Yesu anatumizidwa ku dziko kuno, adaona machitidwe athu achoka pa umunthu, tiuchita mombwambwanira nako. Yesu adabwera ku dziko kuno, adationa kuti ife tikupita wa ku gahena, machitidwe athu sanali abwino, kupembedza titatayika, makhalidwe otayika, mavalidwe otayika, kukhulupirira dzimankhwala dzotayika. Malo mompembedza Yesu, dziko idasochera ndi kupembedza ndondocha, kupembedza zosena kupembedza. Chifukwa cha chikondi adatumizidwa Khristu. Haleluya! Yesu adaperekedwa. Tikamanena kuti tikukumbukira mfumu ya mafumu kuti idabadwa, nyengo dzokumbukira mfumuyo ni nyengo dzopasana mphatso. Mdalisenikoni wina, mkhutisenikoni wina, mvekeni wina, mdzidzimuseni wina, mundzidzimuse ndi china chake. Khrisimasi iyi wina sachite kutsogola, "Abusa, ndilibe kena kalikonse, abusa, ndilibe chopatsa." Ndikunena kwa ma believer, Khrisimasi imeneyi, pamene tikukumbukira kuti Atate adatipasa ife mphatso, pamene tikukumbukira kubadwa kwa Yesu, nyengo imeneyi. Tidalitse wina. And mphatso ndi mphatso, mphatso simachepa. Kamundalitsa ndi chani, koma phunzirani kuti mu Khrisimasi imeneyi muthandizeko wina, mudaliseko wina, mumpaseko wina kina kake, kena kake, believer, kopanda mtengo, kena kake. Mdaliseni wina kankachitenje, mdaliseni wina kampaketi shuga, mdaliseni wina ka 10 kilogalamu zachimanga, mdaliseniko ni wina kandi diresi, mdaliseniko ni wina. Tikamakumbukira kuti mfumu inabadwa, ndi nthawi yogawana mphatso. Kudziko kuno kuli anthu omana, anthu amene sagawa, anthu oyipa. Ganizireni kone wina. Mukaphika thobwa, musabudule nokha. Mukagula kreta zakumwa, musabudule nokha. Haleluya! Khrisimasi, kukumbukira kuti mfumu ya mafumu inabadwa. Ndakhala ndikunena pano masiku 2 adusawa kuti believer, zisakuzunguze za ma date, dzitaye, dzitaye zimenezo. Koma anabadwa, ka anabadwa mwezi wa Juni, anabadwa, ka anabadwa Novembala, anabadwa, ka anabadwa date yanji, anabadwa. Ndimati ndilise khwerere, inu amene sizikukhudzani chifukwa cha chipembedzo chanu, musanyoze anthu amene ali gawo lokumbukira kubadwa kwa mfumu, chifukwa muchimwa nazo, chifukwa kunena kwanu kunena kwanu kukufika pena pache. Kodi mukuchita zinthu dziso mopemphera kapena Musachimwe nadzo, musatenge nadzo izi matemberero. Aa, alekeni amene akukumbukira kubadwa kwa mfumuwa, alekeni apange, chifukwa mfumu ya mafumuyo simukudziwa kuti kumtima kwake akusangalala nazo. Dzunko fado, anthu akulambira Mulungu. Anthu sakulambira 25 December, anthu sakulambira chigawenga chilichonse, anthu date alibe nayo ntchito, koma akungokumbukira kuti mpulumutsi anabadwa, akungokumbukira kuti mfumu ya mafumu anabadwa. Ndipo chimenechi nchofunika kwambiri, chimenechi, kukumbukira, kukumbukira. Haleluya! Tigawaneko mphatso, tidyeko ndi ena, tisangalaleko ndi ena. Lero tikunena kuti chikondi. Haleluya! Chikondi cha Mulungu nchodabwisa kwambiri. Believer, ndifuna ndilize khwerere lero. Mulungu anakonda dziko. Tikamanena kuti Mulungu anakonda dziko, ndiye kuti anakonda munthu. Believer, chikondi cha Mulungu pa wina aliyense ndi 100 kwa 100. Ndili ndi uthenga wabwino lero. Mulungu amakukondani kwambiri. Believer, Mulungu amakukondani kwambiri, amakukondani kwambiri. Chikondi cha Mulungu pa munthu kuposa mene mamuna amakondera mkazi wake. Believer, sikundimvesayi. Mene mwana wanu mumamkondera ndi mene Mulungu amakukonderani nzosiyana. Mulungu amakukondani 100 kwa 100, 100% kukonda kwa Mulungu pa munthu. Ndili ndi uthenga kwa Afirika, ndili ndi uthenga lero kwa mwana wa mzungu. Tamvera, Mulungu amakukondani kwambiri. Baibulo anena choncho, Yohane 3 verse number 16, pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi. Tikamanena kuti dziko, akunena inuyo. Mulungu amakukondani kwambiri, Mulungu amakukondani kwambiri. Chifukwa cha chikondi adampereka Yesu ku dziko, mpaka nakubadwa nkhola, malo osayenera kubadwa, malo monunkha, mwa manyowa, mwa ndowendowe, ng'ombe zinkakodza momo, malo woyipa kwambiri. Sanabadwe ku chipatala cha Queens, sanabadwe ku chipatala cha Lilongwe ku Santo, sanabadwe ku Mzuzu. Akanabadwa ku Zomba better, akanabadwa ku Garden City better, akanabadwa malo olemekezeka bola. Koma mwachikondi cha Yawe, Yesu anabadwira nkhola, pa bibi ya ng'ombe, bibi ya ng'ombe, nkhola monunkha kwambiri, kununkha. Believer, mumazidziwa kuti zonse zija mchikondi cha Yawe paino? Believer, Mulungu timpembedzayi Ali makhalidwe akuluakulu awiri, akuluakulu awiri. Number 1 ndi Mulungu wachikondi, number 2 ndi Mulungu woyera. Believer, sunge zimenezi. Lero tiupembedza Mulungu wachikondi kwambiri, chikondi cha agape. Tikamanena kuti chikondi cha agape, ndi chikondi cholola kutaya moyo chifukwa cha abwenzi. Kudziko kuno anthu amakondana, koma sichikufika cha agape. Agape love kusowa. Believer, chikondi chatchedwa kuti agape ndi chija cholola kutaya moyo chifukwa cha abwenzi, chifukwa cha abwenzi. Kudziko kuno ngati zikondi zilipo pulikiti, ndi chikondi chija chachani? Eros love komanso philo love, dzadzadza zimenezi kudziko kuno. Believer, usanditsutse. Kumkonda wina chifukwa cha zimene ali nazo. Chikondi cha umunthu, ndimkonde uyu kuti ndipeze zakuti, ali nzakuti, ndimkonde uyu kuti ndidye naye. Pena mankonda wina chifukwa choti mmene akuonekera. Chikondi cha thupi, eros love amatero ku Chigriki. Koma ndikukamba zoti Mulungu amene timpembedzaye ngwachikondi chachikulu, chikondi cha agape, kulola kumenyedwa, kulola kukhomedwa pa mtanda, kulola kufa, kulola kupita m'manda, osati achimwa aa, koma kufera kuwombola dziko. Agape love, kufera kuwombola dziko, agape love. Believer, Mulungu amatikonda kwambiri, amatikonda kwambiri, amatikonda kwambiri, amaikonda dziko kwambiri, amatikonda tonse kwambiri, 100 kwa 100, agape love. Tamvera, Mulungu amakukondani, Mulungu amakukondani. Ndimati ndinene ku dziko langa, ndinene ku dziko langa. Sindikudziwa kuti mumapanga chani. Ndi uthenga wabwino lero. Ka mumapemphera, ka simumapemphera, koma Mulungu amakukondani. Ndipabwereze pamenepa: Mulungu amakonda dziko lapansi, amakonda wina aliyense 100 pa 100. Tamverani, mmene Mulungu amamkondera bishopo ndi mmene Mulungu amamkondera mfiti chimodzimodzi. Andibwereze bwa? Mmene Mulungu amakondera abusa, hulenso Mulungu amamkonda chimodzimodzi. Ndikukamba ndi hule imene agona kubala usiku, ndikukamba ndi hule imene yabereka mwana ndikuntenga mwana kuntaya mtoilet, ndikunena kuti mfiti imene usiku yachezera nkuramba kumanda, mbava zimene zaba mpakana kuombera anthu kuatengera katundu. Mulungu mbava zonse zija, afiti onse aja, azigololo onse aja, amakonda chimodzimodzi ni intercessor. Kureko Mulungu sasiyanitsa kuti intercessor ni mkonde kwambiri, hule ni mkonde pang'ono. Amene si Mulungu. Munthu amakonda mosiyana, munthu amakhoza kupatula, munthu amaonesa tsankhu, koma Jehova wamwambayi amatikonda tonse mofanana. Ndimati ndinene kwa inu opemphera: mmene Mulungu amakukonderani inu, amakondanso mbava chimodzimodzi. Mulungu amakonda ahule chimodzimodzi. Mulungu amakonda jolanda amuna ene aja chimodzimodzi. Amakondanso afiti aja chimodzimodzi. Chikondi cha Mulungu ku dziko ndi 100 kwa 100 pa wina aliyense. Believer, chimvetsere chimenechi. Mundimva madokta, aziphunzitsi muli bwa? Asilikali muli bwa? Ma MP muli bwanji? Mapresidenti muli bwa? Ndinene ndinu zinduna, Mulungu amakukondani 100 kwa 100. Ma MP onse Mulungu amakonda 100 kwa 100. Azibusa onse Mulungu amakonda 100 kwa 100. Oyimba kwayala Mulungu amakonda 100 kwa 100. Chikondi cha Mulungu kwa wina aliyense kudziko kuno ndi 100%. Believer, ndimati ndilisekhwerere: chikondi cha Mulungu pa wina aliyense chidaperekedwa mofanana. Yesu adabwera ku dziko kuno tonse tili wochimwa. Baibulo nakuti tili wochimwa Khristu Yesu anabadwa, tili wochimwa Khristu Yesu adatifera. Believer, adabwera ku dziko chifukwa chakulephera kwa dziko. Amatikonda mofanana. Amatikonda chimodzimodzi. Ndeni mafuna ndinene apa, kukondedwa ndi Mulungu ndi kupulumutsidwa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Believer, ndibwereze nandimvetse: kukondedwa ndi Mulungu ndi kupulumutsidwa nzosiyana. Kuchipulumutso kwayikidwa key. Yohani 3 verse number 16, Bible nakuti, "Pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi," meaning 100 kwa 100. Adakukondani inu 100 kwa 100. Bible nakuti, "Ndipo atakonda adapereka Yesu ku dzikoku." Ndiye muimve sentence, verse number 16: adapereka Yesu kuti yense okhulupirira Yesuyo asatayike, akhale nawo moyo wosatha. Meaning, Yesu ataperekedwa, ngati wina apanga chisankho chosankhulupirira, ndikuti akhalabe wotayika. Yesu aperekedwa ku dziko, Baibulo linakuti, "Pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapatsa mwana wake obadwa yekha, kuti yense wakhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha." Believer, Mulungu akutikonda. Mulungu akuonetsera chikondi 100% pa ife ku dziko. Kusiku sizikutanthauza kuti pamene Mulungu akutikonda chonchi, ndiye kuti wa paradizo watheka. Aa, kuchipulumutso ayikako ma key. Moyo wosatha kuli ma key. Anena kuti munthu wokondedwa 100 kwa 100 iyi, asadamwalire alandire Yesu, asadamwalire akhulupirire Yesu. Akakhulupirira Yesu, ndiye kuti moyo wosatha adzawupeza. Koma ngati salandira Yesu, Yesu akunyozabe, ndiye kuti akhalabe wotayika. Kutanthauza kuti moyo wosatha wavuta ngakhale Mulungu akunkonda. Mundimva amene mukuhulabe? Ena amadzifunsa, "Abusa, nyengo za ma intercessor zikukhala nyengo zolimba kwambiri pamene anzathu ahulewa ziumayendera." Mudzafa cha chikondi cha Mulungu. Mulungu amatikonda tonse mofanana. Mukadzipeza mbava zikutakata, zanthu zokhwima, zotenga mankhwala kwa asing'anga, zili m'mashopu akuluakulu zikutakata, zili ndi magalimoto, mabenzi, zikutakata, zalemera, njala isakuimva. Aa, samampembedza Mulungu, koma ndi zigawenga, zimangopha anthu, zina zogulisa anthu, koma zikuwayendera. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse ndi chikondi cha Yawe. Sizikutanthauza kuti mparadizo watheka, aa, chifukwa pa mparadizo pali key. Ukukondedwa ndi Mulungu, ukhulupirira Yesu. Believer, believer, ndimati ndinene ine, ena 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 amakolola kwambiri koma samapemphera. Ndi chikondi cha Yawe, ndi hug ya Mulungu. Ena ena apombonezeka, asokonekera chifukwa chakuti Mulungu alemeretsa, safunanso kumpembedza, amaona ngati zonse pa iwo zili bwino. Ndimati ndilize khwerere: chikondi cha Yawe chalemeretsa anthu osapemphera. Chikondi cha Yawe, mfiti zili ndi moyobe. Chikondi cha Yawe, olanda amuna eni akunjoya. Chikondi cha Yawe cha 100% kwa aliyense, believer, champangisa wina kuyiwala kumpembedza Yawe. Ndimati ndilize khwerere: atakukonda Mulungu, chikufunika before kumwalira, tamvera, umulandira Yesu. Koma ngati sutere, pali chionongeko, pali chionongeko, pali chionongeko. Haleluya! Tiyamike Ambuye kumwamba chifukwa cha chikondi adakulemeretsani. Mulungu alemekezeke chifukwa cha chikondi. Mudaphunzira mpaka na ku university. Chifukwa cha chikondi cha Yawe, muli ndi PhD, masters degree. Chifukwa cha chikondi cha Atate, pano ndinu bwana mkulu watchuka kwambiri, mukugwira ntchito makampani akuluakulu. Chifukwa cha chikondi cha Atate, pano muli pa udindo. Chifukwa cha chikondi cha Atate, kudziko kunamakudziwani ngati wotchuka kwambiri. Chikondi cha Atate. Koma tamvera, sizikutanthauza kuti moyo wosatha uli nawo. Aa, pa moyo wosatha payikidwa key. Mulungu atakukonda, ulandire Yesu, umkhulupirire Yesu, umpembedze Yesu. Haleluya! Believer, Mulungu ngwachikondi, Mulungu ngwachikondi. Ndimafuna kuti mumvetse izi. Zili ngati anthu akuyenda, kutsogolo kwawo ndiye kuli njira ziwiri. Ndiye njira inayi ikupita mparadiso, njira inayi ikupita kuchani? Kuchiwonongeko. Ndiye Mulungu mwamba mwadaona ana anga ataona kudziko, malo moti atenge iyi ya paradiso, ana onse aja atenga iyi ya kuchiwonongeko. Ndiye chimene Mulungu adachita mwachikondi chija nkuntumiza Yesu, nkudzayima pamphambano paja, nkudzanena kuti chere imeneyi si njira, tengani njira iyi, zimenezi musachite, chitani njira izi. Ndiye anthu anzeru ndozindikira akusintha njira kuchoka iyi yorakarayi, ausintha njira ndikumatenga imene Yesu akwauza, yendani iyi. Anthu amenewo ndiye kuti akhulupirira Yesu, akusintha njira kuchoka yakuphompho, akutenga njira imene Yesu akualozera. Akuti anthu amene ndiye kuti akhulupirira sakhalanso otayika, akhala nawo moyo wosatha. Koma pali ena andale, pali ena amwano, akumanena kuti mungatiuze chani? Angatiuze chani osaukawo? Angatiuze chani mwana wang'onoyi? Anga ife kumene kuti kudziwako, tiyeni enda kumasongolabe yakuphompho. Andale amwano amakani akupitabe kuphompho, akazi awiri awiri, four four, akupitabe kuphompho, zibwenzi osanena akupitabe kuphompho, katangale ziphuphu akupitabe kuphompho, ufiti kutamba akupitabe kuphompho. Yesu akunena pamphambano iwo kuti choka, ungatiuze chani? Tikusangalala. Choka, ungatiuze chani? Tikupita kumene kubelieve. Tamvera, akuakonda Jehova 100 ilipobe ambiri believer adzapita chionongeko. Mulungu akuakonda, mondimva? Ambiri adzapita kuchionongeko. Mulungu akuakonda. Mulungu akatikonda sizikutanthauza kuti moyo wosatha tapasidwa. Ah, ah. Ife tichitepo kanthu. Mulungu atatikonda ife tibwezere kukhulupirira Yesu. Believer, mundimva? Kuteku ena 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 kudziko kuno adadziwika ngati ozunguza kwambiri, tikapeza mparadiso, chikondi cha Mulungu. Ena alapira kuchipatala, mudzi chidali chimfiti cha mzimayi, chihule chongogonana ndi wina aliyense, kuchipasa mayina, chilandira alendo, chitsime mudzi monse, gwede gwede, kumangogonana, kuthesa mabanja amabeliever. Koma adadwala serious, kupita kuchipatala, mudzi monse kumati afe, afe amene japite. Ena mpaka nakuchita kupemphera, "Mulungu chonde, tangomalizitsani, tangomalizitsani mamuna wanga alongosoke, tangomalizitsani asabwere chinzimayi chimenechi, chinzimayi chihule chimangundizunguzira mamuna wanga." Tamverani, ali kuchipatalako patatsala 10 minutes, mtumiki wa Mulungu adafika kuchipatala, akupempherera ena, akutumikira ena. Chihule cha mudzi, chimfiti, chidayitanisa mtumiki wa Mulungu kuti asala 5 minutes. "Abusa, abusa, tabwerani." "Bwanja?" "Ti ine ndaononga mabanja, ine ndadyana anthu ambiri, ine ndidali ndi zitumwa njoka, ine Ambuye andikhululukire." Abusa ati, "Aha, unditsatire pemphero. Nenani, Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, ndikubwera pamaso mogonja, ubwera awasanu ogonja, mundikhululukire machimo anga, mukhululukire machimo anga, chosani machimo anga onse, chosani, magazi anu andiyerese, magazi, magazi anu andiyerese, dzina la Yesu, amen, amen." Busa pati ndipemphera ndekha. "Alate, mulandireni maina jere mdzina la Yesu, amen." Pomwepo maina jere kupuma komaliza maliro. Believer, mudzi mwawo akuti chihule, chihule, chimfiri, koma kuchipatala alandira Yesu asadafe. Mayi amene, tamverani, ngwamparadiso. Olo maliro ache anthu asayimbire. Kuchita kunthamangisa mmudzi. "Bwanji?" Ati afa. Mudzi wonse kusangalala, "Achita bwino amuna athu, tikhale nawo bwino m'manyumbamo." Maliro kuchita kuthamangisa ngati maliro a njoka, "Apite, tisayimbire." Kukwirira, kuchita kuponya mdzenje muja bokosi, kuchita kumveka pha, chihule cha munthu chafa. Nyimbo palibe, akuluakulu tiyeni, alese kumangobalika kumanda komweko, osapitanso kumudzi, chakudya chachi anthu osadyanso. Banja achihule cha munthu. Koma tamvera, pakumwalira alandira Yesu, amene tikampeza mparadiso. Ki usadamwalira ulandire Yesu. Ndili ndi uthenga wabwino: munthu amene ali ndi moyo sakupita ku gahena. Amene akupita ku gahena ndi amene akufa alibe Yesu. Kumwalira, kupuma mpweya wotsiriza asananene kuti, "Ambuye Yesu, ndikhululukireni," ameneyo ndiye kuti adziponyera ekha mgahena. Chikondi cha Yawe chili pa wina aliyense. Chikondi cha Yawe ndi 100 kwa 100, koma chipulumutso payikidwa key. Before kumwalira ulandire Yesu. Kaumulandira Yesu kuchipatala, koma mpata wa kuchipatala ungochepa wa 2%. Ena mudzalephera kunena atakutsekani kukamwa kuti musanene. Matenda atakula, kulankhula kulephera, kuchita zakuti kulephera, kamwa mano alimba, kulapa kukanika, chifukwa mukumwalira musadamvomereza Yesu. Zedi, mudzilowesa nokha kuchiphombo. Ndimafuna ndidandaulire inu amene mukuyendabe moyo wauchimo. Mulungu amakukondani. Zikhalidwe ziwiri za Mulungu ndi chikondi komanso ungwiro. Chifukwa Mulungu amakukondani, chimene chimanyansa ndi tchimo. Kuteko anthu ochimwa Mulungu sadzalowa mparadizo, chifukwa Mulungu tchimo amatenga ngati bibi. Ndibwereze, tchimo imanunkha pamaso pa Mulungu. Mabodza aja amakhala ngati bibi, chigololo chija ngati bibi, chinyengo chimene mumachita, umbavu, ukatangale, ukatchali, kupembedza mafano, pamaso pa Mulungu ndi bibi. Amamva kununkha, ntchentche ntchentche. Chifukwa cha chimenecho wochimwa sadzayandikira ku mpando wa mparadizo pokhapokha atalapa, kulandira Yesu. Ndiye kuti Mulungu adzamkhumbatira nkumulowesa mparadizo. Nimati ndinene, hug ya Yawe isakupomboneze. Wina ali ndi chuma, ndi hug ya Mulungu, chikondi. Wina ndikunena pano zikumuyendera, koma ngokhwima kwambiri, ndi chikondi cha Yawe. Koma pa chipulumutso pali key. Ukafabe uli ndi nyanga, ndi zako. Ukafabe kugonedwabe ndi amuna ambiri, believer, ndi chionongeko. Uthenga wabwino tamvera, amakukonda Yesu. Bwera kwa Yesu talapa. Amakukonda Yesu. Bwera kwa Yesu tatembenuka. Amakukonda Yesu. Siya nyansizo, chifukwa Yesuyo tchimo imanunkha. Ngoyera, ngoyera. Wina ati sakundidziwa. Tamverani, tikupembedza Mulungu amene amaona zonse. Mulungu amene amapezeka pena paliponse, Mulungu amene ngwamphamvu zonse, Mulungu amene sasinthayi. Mundimva, believer? Amakukondani kwambiri. Ndi uthenga wabwino umene ndili nawo. Sakuwerengera kamwagonana ndi amuna angati, mwathesa mabanja angati. Tangobwererani kwa Yesu. Bwerani, bwerani mudzalape, akulandireni lero musadafe. Bwerani lero, mulape lero, mumulandire lero pamene tikukumbukira kuti anabadwa. Alapani, tembenukani mtima. Amakukondani kwambiri. Koma mukamwalira choncho, believer, ukuku kuli chizunzo and gahena. Mulungu akonzera dyerekezi ndi amithenga ake. Gahena si ya munthu. Munthu adzadziponya ekha gahena chifukwa chosamva unkhutukumve. Ndimati ndikudandaulireni, dzilekeni. Mudzahulabe mpaka naliti? Dzilekeni. Mudzakhalabe mankhwala mpaka naliti? Dzilekeni. Mudzakhalabe osilira mpaka naliti? Dzilekeni. Mudzatumikira yawo wavigololo mpaka naliti? Dzilekeni. Mudzatumikira wachinyengo mpaka naliti? Dzilekeni. Ndikumemeni, Yesu amakukondani, akudikirira kubwerera kwanu. Manja ache ngotambasula, afuna kuhageni mutalapa, mutasiyana ndi ntchito za dziko, kuti mulowe mparadizo. Kusintha njira. Amakukondani kwambiri, 100 kwa 100. Amakukondani kwambiri, 100%. Chofunikira nkumulandira Yesu kuti musakhale otayika. Ndiyenera pano ena ngotayikabe. Yesu akulalikira, koma iwo ngotayikabe. Akazi achifolo, otayikabe, agwira pa chipembedzo, otayikabe. Chenjezo langa, mulandireni Yesu, amakukondani. Musaganize kuti mmene mwachimwiramo nde Yesu adzamba kukukhapani khofi, kena kukuthidzimani chimtengo, kumati a a a a. Sawerengera zonsezo, koma kukuhaga, kukukhumbatira ndi kukupasa mtima watsopano, kukupasa maso atsopano, kukupasa makutu atsopano, kukuveka mwinjiro wa ulemerero ngati mwana wake. Amatikonda tonse, koma pa chipulumutso tikhulupirire Yesu before kumwalira. Tisane pamene pampaka na mmawa. Atate, mdzina la Yesu, zikomo, mumatikonda. Mudabadwa nkhola chifukwa cha ife. Mudamenyedwa kukhala mabwalo anthu ochimwa chifukwa cha ife. Mudazunzika kwambiri, mfumu ya mafumu, koma kukhala malo onyozeka chifukwa cha dziko. Zatsimikizira chikondi chanu ncha agape pa wina aliyense. Koma tilangiza pa Yohane 3:16 kuti pa chipulumutso mudayikapo ki wina aliyense akulandireni, akukhulupirireni, alape machimo asadamwalire, choncho adzalowa mparadizo. Mwana wanu uyu, Ambuye, ndikupemphera munkomere mtima kuti achoke kumene kuli iyeko, abwere, alape, akuhageni and mumulowese mparadizo mdzina la Yesu. Amen and amen.